ketika bermasalah itu kemana dia pergi? Masjid. Di situ tempatnya mengadu, di situ untuk tempatnya mendapat solusi, di situ dia ingin mendapatkan petunjuk. Oleh sebab yang demikian, masjid menjadi ma'wa, tempat untuk menerima orang-orang yang berhadapan dengan masalah pada dirinya dengan Allah atau masalah dengan orang lain. Demikian tempat orang-orang yang lemah juga ada di masjid Nabi dahulu tuh, di belakang rumah Nabi sekarang ini ada tempat namanya Ashabus Suffah. Ashabus Suffah ini khusus untuk orang-orang miskin yang tak ada keluarga, yang tak ada rumah, ditampung di masjidnya Nabi SAW. Saya tak kata masjid ini suruh ada penampungan begitu, Allah alam. Ini saya cerita di masjid Nabi SAW ada penampungan untuk orang-orang yang susah. 70 orang daripada mereka ditampung di masjidnya baginda Rasulullah SAW, mengharapkan ihsan daripada kaum muslimin untuk memberikan sumbangan kepada mereka yang susah, yang mereka berada di masjidnya baginda Rasulullah. Masjid untuk menerima semua orang supaya berubah daripada yang baik kepada yang lebih baik, yang tidak baik menjadi baik. Kalau kita melihat di dalam sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasulullah itu menjadikan masjid tempat untuk mentransform seorang daripada satu keadaan kepada keadaan yang lain. Dan tidak pernah beliau menghalang sesiapapun juga untuk datang ke rumahnya Allah Subhanahu wa taala selagi ada ruang untuk menyampaikan dakwah kepada mereka. Di antaranya seorang kafir namanya Sumamah bin Uthal, ditangkap oleh kaum muslimin karena perbuatan jenayah. Dia penjenayah. Nabi kata ikat di masjid. Kita kalau pergi ke masjid Nabi, di bahagian Raudhah ada beberapa tiang yang diberi nama. Ada nama tiang namanya tiang Aisyah, ada tiang namanya tiang Abu Lubabah, ada tiang namanya tiang Al-Haras, ada tiang namanya tiang Istiwanatul Wufud. Setiap tiang ada sejarahnya. Kata Siti Aisyah, kalau orang tahu apa yang ada pada tiang ini, orang akan berebut untuk sholat di tiang itu. Di tiang namanya tiang Aisyah, tertulis di atas di situ. Kalau kita masuk ke Raudhah, orang dah berlari pergi tempat itu dulu, itu pun tak sempat ya kan? Sumamah bin Uthal, Nabi kata ikat di masjid. Kafir, tidak beriman. Karena masjid untuk berubah daripada orang tidak beriman supaya beriman. Selagi boleh dijaga kehormatan masjid, diikat selama beberapa hari. Setiap kali Nabi keluar daripada rumahnya, lalu pada tiang yang Sumamah itu diikat di tiang tersebut. Katanya Sumamah, mahukah kamu masuk Islam? Dakwah. Sumamah mengatakan tidak. Kalau kamu mau maafkan, maafkan. Kalau kamu mau tebusan, aku tebus. Kalau kamu mau hukum, silakan saja, karena saya seorang penjenayah. Masuk Islam tidak. Hari kedua, over lagi. Tak mau, sampai 3 kali. Nabi mengatakan, lepaskan ikatan Sumamah. Berapa lama di penjara? 3 hari. Apa penjaranya? Masjid Nabi. Masjid terbaik kedua setelah Masjid Nabawi, setelah Masjidil Haram. Sumamah dibuka ikatannya, dia pergi keluar, bersihkan dirinya, patah balik masuk ke masjid, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammad wa annaka Rasulullah, masuk Islam. Ayat 3 hari di-offer oleh Nabi, tak masuk Islam. Dilepaskan oleh Nabi, dia masuk Islam. Katanya, saya khawatir kalau masuk Islam ketika di-offer oleh Rasulullah, maka orang akan kata saya masuk Islam untuk mendapatkan kebebasan. Tapi Rasulullah bebaskan saya dulu dan saya masuk Islam. Apa sebab 3 kali di-offer tak nak, dilepaskan belum masuk Islam? Disebabkan oleh kerana selama 3 hari diikat di masjid Nabi,
Dia dengar Nabi sholat, dia dengar Nabi baca Quran, dia pun paham Quran yang dibaca, dia dengar Nabi bagi tazkirah, dia dengar Nabi bagi tausiah, dia dengar Nabi bagi nasihat kepada sahabatnya. Diikat di masjid oleh Nabi itu bukan untuk diikat saja, supaya dia dengar Quran, supaya dia dengar petunjuk, supaya dia dengar syariat, supaya dia belajar tentang Islam. 3 hari itu kursus, 3 hari dalam keadaan diikat Sumamah, masuk Islam dalam otak dan juga hatinya, keluar daripada masjid patah balik mengucapkan 2 kalimat syahadah, beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Siapa dia? Sumamah bin Uthal. Katanya, ya Rasulullah, izinkan saya nak pergi umrah. Setelah diajarkan oleh Rasulullah, dia pergi ke umrah. Sampai di Mekah, dia tawaf. Orang Mekah kata, ya Sumamah, aku mendengar engkau sudah beriman kepada Muhammad. Katanya, ya, aku beriman kepada Muhammad Rasulullah. Mula hari ini jangan kamu harapkan ada gandum yang akan sampai daripada negeri aku kepada negeri engkau. Ternyata negerinya Sumamah ini adalah pengekspor gandum terbesar ke Mekah, dan dia ketuanya. Yakni dia punya kuasa untuk memboikot. Orang Mekah tak dapat sebutir daripada gandum daripada negerinya Sumamah. Kelaparan, kebuluran. Mereka tulis surat kepada Rasulullah, ya Muhammad, ini sahabat kamu Sumamah ini sudah boikot penghantaran gandum kepada kami. Kita pun kelaparan. Engkau juga kan orang bangsa kami juga, sama-sama orang Quraisy. Katanya, bagi tahulah kepada Sumamah supaya membuka balik boikotnya. Nabi tulis, bagi tahu kepada Sumamah, hantarkan gandum. Demikian sikap Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kepada rumah Allah Subhanahu wa taala untuk diimarahkan. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam masjid Nabi ada ilmu, dalam masjid Nabi ada zikir, dalam masjid Nabi ada bacaan nasyid, juga bacaan qasidah. Tiga-tiga ini bahagian daripada pengimarahan rumahnya Allah Subhanahu wa taala selain daripada salat 5 waktu. Adapun di dalam masjid Nabi ada zikir. Nabi keluar daripada rumahnya melihat sahabat duduk berzikir, halaqah dalam masjid Nabi. Kata baginda Rasulullah, apa yang kamu lakukan? Katanya, jalasna nadhkurullah, kami duduk bersama-sama berzikir kepada Allah di masjid Nabi. Kata baginda Rasulullah, demi Allah kamu tak duduk kecuali untuk zikir sahaja? Mereka mengatakan, demi Allah kami tak duduk kecuali untuk zikir sahaja. Kata baginda Rasulullah, aku melihat malaikat, melihat Allah membangga-banggakan kamu dengan berzikir. Di mana? Di rumah Allah Subhanahu wa taala. Nabi masuk ke dalam masjid, ada 2 kelompok, satu berzikir dan berdoa, satu majelis ilmu. Nabi mengatakan 2 ini adalah majelis yang baik, tapi ini lebih baik majelis ilmu. Di mana? Di masjid Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Jadi masjid bukan untuk salat 5 waktu sahaja, tapi ilmu ada, zikir ada, Quran pun ada, dan qasidah pun juga ada, bait syair pun juga ada. Macam mana boleh ada bait syair di masjid Nabi SAW? Ada. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ardah melihat Hasan bin Thabit membacakan syair di masjid Nabi. Keluar Sayyidina Umar, marah kepada Hasan dan mengatakan, adakah untayan-untayan syaitan di masjid Nabi Muhammad? Kata Hasan mengatakan, ya Amirul Mukminin, saya baca syair di hadapan orang yang lebih baik daripada engkau. Dan di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Umar, siapa menjadi saksi kepada kamu kalau kamu membaca syair di hadapan Rasulullah? Di sampingnya ada Abu Hurairah. Kata Abu Hurairah, ana menjadi saksi, aku menjadi saksi. Kata Sayyidina Umar, kalau begitu sediakan kursi untuk Hasan baca syair. Tapi bukan sembarang syair, bukan sembarang puisi. Syairnya mengingatkan kita kepada Allah, mengingatkan kita kepada Rasulullah, mengingatkan kita kepada akhlak, mengingatkan kepada syariat, mengingatkan kita kepada nilai-nilai murni yang perlu untuk dipertahankan, untuk dijaga. Itulah bait-bait syair yang perlu untuk kita hayati maknanya, bukan bait-bait syair untuk memuji hal-hal yang batil atau hal-hal yang mungkar. Demikian bagaimana rumah Allah Subhanahu wa taala di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi tempat untuk ilmu, zikir, qasidah, dan yang menarik lagi adalah masjid Nabi menjadi tempat untuk berhibur. Ya, ada hiburan juga di masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam Sahihul Bukhari
dalam hari raya orang-orang Habasyah itu mendendangkan gerakan sejenis tarian menggunakan al-hirab. Hirab itu macam kayu latihan, macam orang bermain pedang. Itu di mana dilakukan? Di Masjid Nabi SAW. Dan dengan demikian kita ingin memahami, saya bukan nak suruh orang bikin seperti itu, tapi ingin memberitahukan fungsi masjid, kaitannya dengan kegiatan dan aktivitas sosial melibatkan masyarakat itu luas maknanya, yang kita boleh ambil contoh daripada bagaimana baginda Rasulullah mengurus Masjid Nabi Muhammad SAW dengan salatnya, zikirnya, ilmunya, syairnya, dan juga kegiatan-kegiatan yang bersifat hiburan yang dibolehkan dalam syariat seperti mana ia berlaku di zaman baginda Rasulullah SAW. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, dengan demikian kita memahami bagaimana Allah dan Rasulnya menyusun masjid ini dan bagaimana ia menjadi mesra dengan masyarakat supaya ia menjadi tempat yang paling aman bagi sesiapa yang mendatangi rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berdoa di majelis yang penuh dengan barakah ini, mudah-mudahan usaha yang sedang akan dilakukan oleh pihak pengurusi Masjid Jami untuk membangun masjid dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan takdirkan oleh Allah orang-orang yang baik hati, yang pemurah untuk membantu dan juga meringankan untuk agar supaya pembangunan masjid dapat dilakukan dengan segera dan cepat dibangun insyaallah, sehingga kampung Sungai Pencala ini makmur dengan orang-orang yang mengimarahkan rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala insyaallah. Amin Allahumma amin.